Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la couronne feuilletée s le saumon fumé, fromage de chèvre et pommes de terre. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagi ṭṭfeɣ-d la crème fraîche, dagi rniɣ-as les herbes de Provence, ad s-rnuɣ dagi un mélange ifelfel aberkan akked d lmelḥ. Voilà, la crème fraîche épaisse, les herbes de Provence, du sel et du poivre. Et là, j'ai une pâte feuilletée. Atay dagini, ṭṭfeɣ-d nekkini la pâte feuilletée, d lbiɛ i tt-id-uɣeɣ. Atay dagi deg umezwaru, ad s-xedmeɣ irkelli la crème fraîche-nni. Ad tceɛlemt, bien sûr, il faut uqbel ad tebdumt la recette-nkent, à 180. Dagini heggaɣ-d le fromage-nni de chèvre, gezmeɣ-t d les rondelles, rniɣ-d lbaṭaṭa-nni, soit tesfuṛemt neɣ ad tt-tessewwemt deg waman. Bien sûr, lbaṭaṭa-agi-nni tewwa, akked d le saumon fumé. Akka i twalam, gezmeɣ-t d les tranches timecṭuḥin. Dagi ad ɛeddiɣ ad serseɣ lbaṭaṭa, le saumon, le fromage de chèvre, lbaṭaṭa, kan akkenni alamma i tfukkemt irkelli. Dagini sɛiɣ les champignons, xedmeɣ-tent-id di le plat nniḍen, ddmeɣ deg-sent akkenni kra, rniɣ-asent-id les champignons. Ha-t-aya kkseɣ-d le bol-nni i rriɣ i tlemmast, dagini ad t-gezmeɣ akka akken i tettwalim. D ayen isehlen maḍi maḍi, yetteffeɣ-d, franchement, tetteffeɣ-d ayecki-tt, d taẓidant, mačči d lḥaǧa ikumplikin. Ad s-id-rnum une petite salade, voilà, c'est léger. Ha-t-aya dagini ad ddmeɣ, akken i twalam, mi d-gezmeɣ talemmast-nni, ad ten-id-xedmeɣ akka, ad ten-lesqeɣ ɣer leryaf. Akken i tettwalim, ilaq ad lesqent ɣef leryaf i wakken mi ara teww ur d-ttalint ara. Ha-t-ay. Nniɣ-d ayen isehlen maḍi maḍi. Ha-t-ay akken tettwalim. Dagi ṭṭfeɣ-d afarz-nni n tmellalt, rniɣ-as ciṭuḥ uyefki neɣ ciṭuḥ n lqahwa. Dagini ad ɛeddiɣ ad tt-dehneɣ akk akkagini sufella, i wakken ad ɣ-id-teffeɣ doré. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef le partage-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kenwi. Dagini à la fin, ad s-rnuɣ les graines de pavot, neɣ sanuǧ, ayen i wen-iwejden deg uxxam, semḥut-iyi. Ha-t-ay, les graines xemmut acu tesɛam deg uxxam. Ha-t-ay tura ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ le plateau-agi-inu, ad t-rreɣ ɣer le four, nniɣ-d à 180 degrés, akken i entre 20 à 25 minutes, ça dépend le four-nkent. Mi twalam sufella tuɣal-d akken d tazeggaɣt, d ayen tewwa. Ha-t-ay anda i tt-id-kkseɣ ɣer uḍebsi-agi meqqret, wagi d aḍebsi ameqqran, mačči d aḍebsi-nni akken i deg wayagi nsett. Le trou-nni n tlemmast, rniɣ-as-id une petite salade ar daxel, nniɣ-d tetteffeɣ-d d taẓidant, et c'est facile à faire. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.